Helo a chroeso nôl i Label 10. Enw fi yw Eisiau May, ac os ydych chi heb yn barod, cliciwch ar y botwm i tanysgrifio a roi like a comment. Heno, dwi yma cyn mynd i'r gwely i ddangos i chi be dwi'n neud i fy nghroen cyn mynd i gysgu. Dwi'n neud rwtîn bach yn gwahanol bob nos. Heno dwi'n neud rhywbeth dyfach o ddyfnder oherwydd dwi heb neud llawer i fy nghroen mewn spel. Mae nghroen fi heb coler a dwi jyst yn mynd i neud be dwi'n hoffi neud i cael bob beth allan i teimlo'n ffres eto. Yn gyntaf, dwi'n rhoi gwallt fi i fyny. Gret. I ddechrau, dwi'n defnyddio bach o cleanser. Mae'n helpu dod ar colir band. Os ydych chi wedi defnyddio wipe colir neu wash colir efo ddŵr a sebon. Nesa, dwi eisiau rhoi bach o pore strip arno. Dwi ddim yn defnyddio rhain bob nos, dwi ddim yn defnyddio rhain bob wythnos, dwi ddim yn meddwl. Ond maen nhw'n rili dda os ydych chi wedi mynd amser yn gwisgo colir, falle mae'r colir wedi mynd mewn i pores chi a mae'n bwysig iawn i gael nhw allan. Nawr, dwi yn gadael hyn arno am 10 munud fel arfer. Iawn, sy'n teimlo'n neis. Nawr, mae dy fi cleanser arall dwi'n hoffi roi arno oherwydd chi'n rhoi arno efo cloth dwym. Yma. Nawr, mae'r cloth yn gwlyb. Felly, dwi'n rhoi bach o hyn arno. Am 10 munud. Iawn. Mae hefyd yn bwysig i roi bach o ddŵr oer ar eich wyneb i wneud yn siŵr bod chi yn cloi'r pores eto. Y peth dwi'n gorffen efo yw'r gel yma, sef yn bod i aros ar eich gwyneb trwy'r nos a just wneud bach o healing. Dwi'n hoffi fe. Mae fe'n really ysgafn, sef yn perffaith i fi achos dwi ddim yn hoffi cael teimlad o rhywbeth ddwfn ar fy nghroen wrth mynd i gysgu. A newch yn siŵr be bynnag ydych chi'n defnyddio bod e'n iawn i'ch croen i chi os ydych chi croen sensitif. Newch yn siŵr bod chi'n checio'r label a gofyn i oedolyn cyn ddefnyddio'r product yna. Dwi'n teimlo'n ffres. Diolch am gwylio fideo fi. Mae croen fi a dwi yn barod i gysgu. Newch yn siŵr i tiwnio mewn am fideo arall. Eto, cliciwch ar y botwm i danysgrifio a roi like a comment. Gweld chi tro nesaf.